amasaha 28 baba telefone ibiwazi nimuzoje gutelefona ba Mugisha abantu batagira akamaro coza igihugu n'abandi telefona office ya oya kano kantu nimukumvirize neza ngo nimuzoze gutelefona ngo ba Mugisha ngo abantu batagira akamaro ngo abantu batyoza igihugu n'abandi reka mwumva nimuzoje gutelefona ba Mugisha abantu batagira akamaro coza igihugu n'abandi telefona office yakurungitse abari gufasha ubuze bwira umujyanga turonde kuri office atubwira ikibazo kiwawe ariko tugufashe twebwe. Nitwa Nasra Abdul Karim niwe ariko aravuga ngo Daniel office ngo Daniel nkumukaze muramutabaza akantu kambabaje ariko ntacyo nkurikira kurya kuryama ko baguhemba ariko si numva umurangura ngo ufite akazi keshi wagiye gukora akazi kipangire ndavuga byo akazi ngo ntikica akazi karica kabaye keshi bakoresha akazi keshi baje barabo niyo mpamvu akantu keza gusa vuze nako vuga ngo akazi kipangire ndabaramukije inshuti zanje uyu mugabo yongeye kwifatira mu gahanga Mugisha tabariza abarundi kazi bababuza batabara ibigo bibarundi kaba byase kubatabara none n'ubundi ni wumve ivyo uyu mugabo yongeye kuvuga kuri Daniel Mugisha kumbure gutabariza abantu narinzi ko ari byiza mugabo bino bigo n'ubu biracabana yuko ari bibi amasaha 28 baba telefone ibiwazi nimuzoje gutelefona ba Mugisha abantu batagira akamaro coza igihugu n'abandi telefona office ya oya kano kantu nimukumvirize neza ngo nimuzoze gutelefona ngo ba Mugisha ngo abantu batagira akamaro ngo abantu batyoza igihugu n'abandi reka mwumva telefone ibiwazi nimuzoje gutelefona ba Mugisha abantu batagira akamaro coza igihugu n'abandi telefona office yakurungitse abari gufasha ubuze bwira umujyanga turonde kuri office atubwira ikibazo kiwawe ariko tugufashe twebwe bijya no gucoza igihugu cyabarekwe. Ndashaka ndababwira ikintu kimwe ikibazo ca mbere nkunda kubaza abarundi kazi bagenda muri Arabia Saudite mwama muvyumva namara bikora live mbanza gutelefona tuko turaganira mbanza kuvuga mwa telefone ikigo cyawe cyakurungitse bavuga bati twaragitelefonye ntibatwitavye twaranditse ntibasoma ntaco tutamaze gukora mugabo ntibigera batwishyura abantu bose baje gutabaza iwanje mbanza kubabaza ko batabaje ku mashirahamwe yabarungitse kuko jese akazi kanje je ntabariza abantu babuze babatabara uyu rero ubona avuga ngo ntimuga telefone ba Mugisha ngo nabantu ngo batyoza igihugu ari jewe ntabariza umuntu hanyuma agatabagwa agataha mbe uzi wewe uje ntabariza itike y'indege ayikura he wewe ni uzi yuko ntyoza igihugu gusumba wewe ahubwo urungika abantu mu bihugu vy'abarabu ntusubire kubakurikirana kusanzwe igihugu cy'u Burundi kigifise abantu nk'aba urumva bafise inda zivyimvye kubera buvura abandi bantu banywa amaraso y'abanyagihugu ntikizotera imbere jewe noba ndi umuntu atyoza igihugu nkaba reka mwumve kano kantu bijya no gucoza igihugu cyabarekwe kugira ngo muge ngo bijya ni gutyoza igihugu je ndi umuntu bene munabizi no muri Saudiya hariho ibigo maze imisi mvuga nerekana bigerageza gukora neza nsaba ko bijana abanyagihugu muri Arabia Saudite ndi umuntu wa mbere abafasha kuja Dubai reka mbanze ndabaramutse ndabazaniye iyindi promotion y'abantu bashaka akazi Dubai izomara imisi hagati y'itatu ndakeka nizomara imisi 5 bidahindutse n'imisi 3 iyi promotion rero irimo ubuzi butandukanye uyu munsi turi tariki 6 kwezi k'umunani umwaka wa 2026 ni promotion bakora ikiyede abubaka abakora amazi n'amatara abakora ivya delivery abatwara ibifungurwa abacunga umutekano abasiti n'ibindi iyi promotion rero muza kuyisanga muri ville muri Angel Flyaway Travel Jacqueline ni hari kugira ngo bafashe no kuvuga ko murazi ko idolari ryaduze bya biciro murazi ko bariha imiliyoni 7 ariko kubera ko murazi ko ndabakunda nabasabiye discount kugira ngo barihishe makeya igihumbi $1 gusa imiliyoni 6 kubakora ikiyede ariko nimugomba kuja gukora akazi kandi kuko n'amafaranga umushahara ntungana utanga amafaranga asumbayo nyarukira muri Angel Flyaway Travel muri ville
bagufashe. Ikorera ngaha kuri Ibrevoir de Prona, nukibarabara ukikama ugenda kuri Saint Michel, uduga ni mu bubafu umanuka ni mu buryo, ni musi y'ikiraro kimwe abantu baca hejuru imodoka zigaca hasi. Promosiyo irihuta ku bantu bose bikeneye. Hamagara Jacqueline kw'iyi nimero ubona ngaha kuri screen yawe hanyuma agufashe. Jentwa Daniel Mugisha. Impamvu ndabikora niyo mutocaho naberetse muragira ingorane mwageze Dubai, Saudiya nkabatabariza. Niyo mpamvu nahisemo iyo mbonye umuntu asafirisha abantu neza mu by'ukuri, kuko nshaka ko abanyagihugu batera imbere, ndabafasha nkarondera aga promosiyo keza nkabereka ati muce ngaha mugende, kuburyo mugize n'ikibazo mu gutabaza bitworohera kubatabara kubera ko tuba tuzi aho mwaciye. Aha rero iyo mugiye mbafise nimero zabo, byumvikana ko ugize ikibazo biroroshe kunyandikira nka telefona umukoresha wawe, mu gihe abandi batabaza usanga batanazi nimero z'ababarungitseyo. Murakoze. Murumva jendi umuntu ashigikira yuko abanyagihugu batera imbere, nshaka ko batera imbere, ngerageza kubateza imbere, kandi jenda bikora atanyungu ndabifisemo, mugabo bari muri business. Rero ibi bintu ariko aravuga birimo n'agashavu kandi ariko arambeshera. Gutyo umuntu atyoza igihugu ni uburungika abantu. Kwanza hari naho yavuze ngo hari habirwa baravuga mu iyi minsi ngo abantu barabagurisha. Je imvugo tereme yo kuvuga ngo abarundikazi barabagurisha, iyo tereme sindayishira imbere. Usivye ko hari aho usanga umenga nivyo kandi bikorwa n'abanyene. Si kuvuga ngo bikorwa ngo bavyakozwe nande. Uyu nyene yamurungitseyo ntiyamukurikirana, tuvuze ko yamugurishije ntituba tubeshe. Iyo tereme sindayikoresha yo kugurisha, kuko ndazi ko bino bintu kurungika abarundi muri Arabia Saudite ni umugambi mwiza wo kubateza imbere, kuko benshi baramaze gutera imbere. Ni umugambi wo guteza imbere abanyagihugu ababishatse. Mugabo abantu bagurisha abantu ni ababarungikayo ntibongere kubakurikirana, kandi bino vyovyo no mu bushikiranganje mwarumvise ko batavyemera, barabigwanya. Bavuga yuko umuntu arungitse umurundi kazi muri Arabia Saudite ariwe amukurikirana kuva agiye gushika agarutse. Rero aba baratama responsabilite yabo, ivyo bari gukora mu gukurikirana abarundi kazi ntibakurikirane. Niyo mpamvu mwumva bavuga bagangabuka. Ebwe bijya no gucoza igihugu cyatureke cyabarekwe kugira ngo mugende, cyagifite duro yo kubabuza ntimugende. Kubera iki? Muze kwiteza imbere, muteze imbere n'umuryango n'igihugu muri rusange. Kwajya amadovize mu yarungise hari amaposandaje leta yinjizamwo. Sawa, hama ikindi menya icurondera, menya aho uvuye aho ugiye n'icurondera. Mbe nagiye muri joderi korondera iki? Nagiye korondera ubuzima. Mbega ko wigumura akazi ndababwire mu abantu mwe, je nkurikirana kimwe muri bitatu, nkurikirana kurya, kuryama, ko baguhemba. Reka mbaze ngeze ngaha, nta murundi kazi iyo bavuye mu Burundi ngo agere muri Arabia Saudite, Omani, agere Iraq, agere muri Jordani, no kuri adashaka kwiteza imbere. Ikintu jewe ntemera izi mvugo zo kuvuga ngo umurundi kazi yagiye mu byo bihugu adashaka gukora. Ubu n'ububeshi. Nta muntu ashobora guhaguruka mu Burundi ngo agurishe itongo, murazi ko abajana babanje no kubasaba amafaranga. Rero ntiwogendayo utashaka kwiteza imbere, udashaka akazi. Ingorane bagira aba bantu nibongera kubakurikirana bageze nko by'abarabu, birabafekta. Rero ugaca usanga baguye mu ngorane zo gutoroka kubera ko babuze ikibatabara. Hari igihe nandi usanga ntashobora kubatabara, kuko dufise abantu bashika baba 10,000 mu bihugu vy'abarabu. Muravyumva ko tukora abantu benshi. Daniel Mugisha ntashobora kubafasha bose. Rero nimba babarungika ntibabafashe, bagatabaza ntibaronka batabara, bahitamo gutoroka. Kumvikanisha hanavuze ngo ikintu yitaho rondera. Mbe nagiye muri joderi korondera iki? Nagiye korondera ubuzima. Mbega ko wigumura akazi ndababwire mu abantu mwe, je nkurikirana kimwe muri bitatu, nkurikirana kurya, kuryama, ko baguhemba. Ariko si umuntu mvu murangura ngo ufite akazi keshi, wagiye gukora akazi kipangire, pana kwigumura, nta kazi kica. Sawa,
uyo wavuye urahazi ugiye urahazi icyo urondera urakizi rondera mu myaka 2 kuri parcela ndakonyeze kontra ugende ubaka inzu ureka gupanga je maze kurunga abakobwa ndi barenga amajana 9 mwabo bose nkaho bamaze kugura amazu yabo Bujumbura abantu bavuga ngo bagiye tugiye ngo kurisha abantu n'ubwenge buke hari ibyo bakumaze ibisi bicoza abagenda ngo rujanza rw'abantu mbo umuntu mudandaza gute aragiye akoze kontra mbo bino bintu ariko aravuga harimo n'agashavu no kuri burya yaba aya mashirahamwe uko asinya na leta azokurikirana bano barundi kazi yaba ariko yabikora narijya shirahamwe nabonye nimba ari Orosoto nimba ari Joto nukuri ntigoro nk'ivyo ivyo rivuga ariko ivyo bavuga bafatira kuri bino baba bariko barabona biba umurundi kaza akagenda agapfa hanyuma abi wabo ntibabimenyeshwe ndasubiramwo maze iminsi posting witwa Ciza Rahama ndampostinga buri munsi ikigo cyamurungitse ararengeje imyaka 2 n'igice agiye muri Arabia Saudite umuryango wiwe wamuherutse uwo munsi nyina kigenda nubu nzoguma ndabisaba mpaka tubimenye ntibigeze bavuga yuko ariho canke yapfuye hariho n'ubundi nerekanye mu minsi heze nawe nyene nibaza ko yoba yarapfuye ibi vyose ni ibintu bituma bano bavuga yuko mu bagurisha babivuga ku busanzwe ni guteza imbere abanyagihugu mugabo iyo bikozwe nabi vyitwa irindi zina no kuvuga mwebwe icyo mukwiye gukora guhangana n'umuntu yavuze ngo iki kigo ncakoze neza ahubwo ukemura ibibazo jewe ndapostinga buri munsi abantu bakanshimira banatabarije buri munsi nkabereka abantu bakeneye ubutabazi hari n'abandi birungikira inbox bakampenda ntibabafashe hari n'abaca bantuka hari n'abambrotse mu misi heze nagiye mbona umushikiranganje ashika ku bigo vyarungitse abarundi kazi muri Arabia Saudite urugendo rwiwe rwabangira akamaro kubera ko abo twe twatabarije bashaka kuri 3 baratashe ibitwara bishimye mugabo barangabishije bambwira yuko inimero yanje bazobwira ministre ngo akayiboroka ngo sinzongere ngo kumutelefona kandi inimero ministre si yiwe inimero yashizweho n'umukuru w'igihugu yavuze ngo kwanza si ministre gusuya wenyene aba ministre bose inzego zose ubu zifise amatelefone ari open urumva telefone ziri public 24 na president uramwandikira hakwishura uministre niwe umushikiranganje niwe kwandikira ntakwishure kubera iki vya vyagenze gute bambwiye ngo azomboroka ngo sinzongera kumuha makuru ndarindiriye kwa mboroka nzoshinda ngana bibabwire ati vya bintu vya bigo bivuga nivyo ko bikomeje ntibabesha ngo twe twarikomeje ngo tuzomubwira azokuboroka urumva urugendo yakoze sije nabimubwiye no kuri mugabo nerekanye ingorane z'abantu bari bagwaye abadame 3 bari barabaze mu nda mwarababonye bari bagize ibibazo by'amasezariyene umwe bari bamubaze muri bwa buhinga bwo kumutera ivyuma mu nda batabaze ngo batabare mu byo kumutobora bakamupima mu nda yirirwa rakoma induru mwaramubonye ubundi naramwerekanye nawe nyene bari babiri mwarababonye ibi byaravyuye intuzi ingorane ngo nagiye kugirana none kwerekana abantu bagwaye bavuga ati ibigo byacu twaravyituye ntivyadutabaye dutabarize nk'abatabariza none iryo nikosa ubu rero ngo ntibaze kwa Daniel Mugisha ahubwo mwitwaze nimero zanje ndazi abo muherukanye uyu munsi nyene mu kigenda ntibazongera no kubitaba ndabifuriza umugisha je mugende ntimuze muhore n'ivyago ubusanzwe akazi kanje murazi sakazi kampemba ni ibintu byo gutabara byo gufasha nditanga kubera mbona mbabaye nabashikanje bababaye sinumva ukuntu rero uyu mugabo yoza kuvuga ngo Daniel ngo Mugisha kica sawa uyo wavuye urahazi ugiye urahazi icyo urondera urakizi rondera mu myaka 2 kuri parcela ndakonyeze kontra ugende ubaka inzu ureka gupanga je maze kurunga abakobwa ndi barenga amajana 9 mwabo bose nkaho bamaze kugura amazu yabo Bujumbura abantu bavuga ngo bagiye tugiye ngo kurisha abantu n'ubwenge buke hari ibyo bakumaze ibisi bicoza abagenda ngo rujanza rw'abantu mbo umuntu mudandaza gute aragiye akoze kontra y'imyaka 2 aragarutse arahembwa amahera yiwe mu ntoke urungiye umuryango nyamba agize ikibazo gito nakantu hukosora no gufashanya sugu urucuzo rw'abantu nirubaho no gufasha abantu barabimenya rero mbe wibaza yuko mugiye murabafasha mukabafata neza uwo muntu avuga ngo mugurisha abantu yo bivuga bikuye hehe
nabajya bivuga ntibo bivuga ivyo je noneho vraiment uranandenganije ibi bintu sindebe naho kugurisha abantu kubera ko burya kumbure uvuga ko mu bagurisha nawe niko afise iyindi nyungu abironkamwo jewe ndabona ko bino bintu ari vyiza bino bintu nivyo guteza imbere abanyagihugu ni kubafasha kwiteza imbere ko cindeze abakenyezi benshi ubu mu ngo zabo kera bakubitwa basuzugurwa bimwe ivyo kurya bafatwa nabi mugabo bubashwe kubera ko nabo bagiye bakorera amafaranga bakaza bakubaka inzu erega burya ubuntu burihabwa kandi burya n'umugabo n'umugore baca umugani mu kirundi ngo mu nda havyuka inzara hakavyuka inzigo burya umugabo avyuka aja ku kazi buri munsi umugore ari mu nzu wenyene akirirwa ngaho ari kurya gusa ata kindi kintu ndazi yuko mw'ico gihe umugabo ntashobora kubaha umugore mugo umugabo nawe umugore nawe agiye agasuma akazana n'umugabo agasuma akazana mw'ico gihe barubahana kuko babona bose ko ari abantu bafise akamaro mu rugo rero umugore agiye muri Saudiya akazana ubwo butunzi akubaka inzu umugabo atashe umugabo aravuga ati umugore nanje yaranyubakiye inzu urumva umugore yanavuga akavuga ati umugabo akavuga ati ego nubwo uvuze uriko uravuga umugabo warubatse inzu urumva kanyibukije akantu kari aho nigeze kuba numva kera umugore ariko aravuga ati jewe ati umugabo wanje ntangurira impuzu ati yagiye tankubise urushi ndavuga ati nkubita ikofu nkubite igitenge banguriye ati nkubita ikofu nkubite umupira banguriye nkubita ikofu nkubite iyo ntuzenya izo mvutano wanguriye urumva donc nshinda gahuza n'iki rero iyo abantu hari ikintu usanga umuntu akumariye vyibuze wonavuga canke yonavuga nk'ubu muri mu rugo umugore nawe ukavuga akavuga nawe aravuga ati nanje ndazi ko nubatse inzu kameme ntusuzugure umugabo nawe ati nanje ngiye gusuma akagenda agasuma agahaha kakazanira umugore kubera ko umugore nawe yarubatse inzu bose barafise bakoze ariko n'akaroro kamwe ko ndavuga yaraguze imodoka baraguze itongo barafashanije kubaka canke barigishije abana urumva nta womenya ibintu nyene byo gufashanya mu rugo iyo abantu bakora bose biba ari vyiza ibi rero ahantu bibera bibi gusa ni uku kuntu bano barundikazi bafatwa ni ukuvuga uko biba vyategerezwa kugenda siko bigenda bwa burenganzira bwabo bwo kubakurikirana bari mu bihugu ntibabakurikirana bakanduruka bagatabaza abandi bakiha amabarabara mwebwe muri abantu ba mbere mwe mutyoza igihugu mwebwe ahubwo kuko abanyagihugu bo batoye mu mabarabara hariya muri Saudiya bavuga ngo ubu n'umurundi baravye pasiporo Burundi uwapfuye kubera ko yabuze amutabara Burundi none mwumva abantu batyoza igihugu ari bande si mwebwe ni mwebwe mutyoza igihugu umuntu ariko aravuga ngo genda bivuga neza nukuri siniko nditera amashurwe bana munkurikira no muri commentaire mu bivuge umuntu afite uburenganzira bwo kwandika commentaire ashaka nukuri ndabahaye uburenganzira umuntu avyandika uko bishaka jewe nukuri ndakunda igihugu kandi ndakunda n'abanyagihugu ndashaka ko n'abanyagihugu batera imbere ndanabafasha kugenda Saudiya na Dubai kandi nta kigo mfise ndaraba ikigo ciza nkakivuga muri imisi maze bise mu kigo bita Gofara ubu gitwara ubu ari Dubai agiye Saudiya kuvugana n'abantu arungikira abantu hari groupe na je ndayirimwo narabasavye ni munshiremwo ndayirimwo abantu muri iyo groupe muri Gofara muvyandike muri commentaire umuntu atabaza turamutabariza urumva none umuntu yubahuka akanshira muri groupe y'abantu biwe ntiwumva ko uwo muntu aba agomba gukurikirana abantu biwe umunsi yogira ikosa tukatabaza ntavyemere no shirabivuga murabizi ko atabanga ngira kuko nuwo nahora mu miseze nahora ndabifasha nabo nyene nk'ivyo nyene mu miseze yagize amakosa ndamushira hanze asharantuka uwo mu Kinindo yavuze asharantuka ngo mugisha ngo yarabizi yuko ngo naramubwiye ujya muntu ko agwaye umugabo ngo aceza ngo ashanyataka je sinamwatatse nerekanye ko umuntu yagwaye kandi natabaje nkavugana n'icyo kigo tukanaganira mugabo nticyamufasha ivyo umuntu ashaka kuguma muri raranta agwaye igihe kinini mufashe akire rero yashiye avuga ngo namwatatse ariko je sinatakana ndabivuga neza umuntu afise ingorane yaratabaje ikigo ciwe cyaranse kumutabara rero ni mu mutabare mwebwe mu bishoboye nuko tugakora izo report nyene tukabitanga no kuba bakurira mu vyumve
hanyuma bagakemura ibibazo. Niyo mutagomba ko tuza turabitanga kubabakurira, za murabatabara ntibidushikire, kubera je birambuza n'icyo nikorera, ndabikora nezerewe ko ntabara bashiki banje, mugabo umwanya nkora ibi nari gukora ibindi. Nuko rero muri kuza muragorana. Uyu muntu je nkurikirana kimwe muri bitatu, nkurikirana kurya, kuryama, ko baguhemba. Ariko si umuntu mva umuntu ngo mfite akazi kenshi, wagiye gukora akazi kipangire, pana kwigumura, nta kazi kica, sawa. Uyo wavuye urahazi, ugiye urahazi, icyo urondera urakizi. Rondera mu myaka 2 kuri parcela, ndakonyeze kontra ugende ubaka inzu. Mwabo bose nk'abamaze kugura amazu yabo bicoza abagenda ngo urujanzo rw'abantu mbo umuntu mudada. Ku busanzwe ibintu avuga byo akazi ngo ntikica, akazi karica kabaye keshi. Bakoresha akazi kenshi bajya barabo, niyo mpamvu akantu keza gusa avuze nako avuga ngo akazi kipangire. Ako koko ni sawa, akazi kipangire, kuko utakipangiye umwarabu ntashobora gupangira akazi. Waguha keshi, urashaka gukora akazi inzu yose mu gukoropoga capa imisaraba, urabona ukagira guca kujya ku mwana ariko ariga kwandika, murabona ku rupapuro ukuntu umwana agira guca, ucishe igikoropejo kujya nyene, apana kugenda ukoropa inzu yose uyizunguruka usigiririza, bijya ntibibaho. Cishako co wigira, kora gutyo. Inzu nini ushaka kwikora mwanya mutoya, mu gihe hari abantu bakora bakahakwa kumeneka kandi umwarabona gushimira. Ibi byo kwipangira akazi birumvikana, mugabo zamugerageza muvugira no bakobwa, kuko bafise ingorane, kandi ingorane bafise nimwe muzibatera. Jewe iyo telefone umwara barajugumira, namwe za telefona. Hariho umuntu maze kubona, umugabo atwara Orabe, nukuri Frank, ndeka ndamuvuge hano, kandi akorana n'abanyene. Frank iyo umubwiye ikibazo cy'umuntu mu kigo ciwe arakwakira, kandi atwara urunani rw'aya mashirahamwe nyene arubika abantu muri Arabia Saudite. Mugabo uko nawe asanzwe afise ibigo, iyo umutelefoni umubwira ikibazo cy'umuntu wiwe arakwakira kandi arakinyarutsa. Niyo kimunaniye canke kigateba, urabona ko yagize inguvu kandi agatanga ripoti. Jewe ndiko ndatabariza umuntu, ndagusanze inbox, sinabishize no kuri Facebook, yagaje bisha kuri Facebook na YouTube kubera ko mwase kubikora. None je ivyo bintu byo kuza gukora ama video nja kubisha kuri Facebook bingora, wanyemereye ko ndabiguha inbox kugira ngo bikemure, norinda kuja kubikora, no ndabikorera iki bintu hari umwanya munini erega. Unyemereye nkabiguha ugacukurikira n'ujya muntu, bisha bituma nca nja kuraba uwundi nawe nkasanga afise ingorane, nawe nkamuhereza umuntu wiwe. Urumva jewe ndi umukozi wanyu mudahemba, mba ndiko ndabereka abantu abanyu bafise ingorane, mwari mukwiye kunshimira. Uwo Frank rero aritaba, arakemura ibibazo gushika hageza, ukabona ko yagerageje. Niyo vyo kwanka ukabona mukabifatanya. Ikibazo nk'ico je rero kigenze nkuko nkona kwagize n'inguvu, nukuri no kuri rezo sosio sindagishira, kuko uba wagerageje nkabibona, nanje nguma ndagufashiza inbox uwo muntu. Mugabo mbonye utabikoze cyane bisha kuri rezo sosio, kugira ngo abandi bantu bafata ingingo babibone, baheze bakubwira ubikore. Ibi ndababwira simbeshe, ibibazo biherera inbox mu vyo ntaba mu byo gutabaza nkora nivyo vyinshi gusumba bija kuri rezo sosio. Rero ugomba ko bitaja kuri rezo sosio, wewe wa mugabo we yitwa Karim Abdul Karim, uzoze uragerageza gukemura ibi bibazo by'aba barundi kazi urungika hanze, ntibizoja kuri rezo sosio. Umuntu ariko ararira, ariko arakoma induru, wovuga ngo ntango wowe niko mbega we wamutabaye yobaja kuri rezo sosio gukora iki? Yobaja kuyanikira umukondo uri hejuru ngo yerekana mu nda aho bamubaze kubera cesarienne, kubera iki? Kandi bamutabaye ahitamo kuja kuri rezo sosio na video bakayitanga n'ifoto, kubera yuko yabuze umutabara, nta bundi butabaza aza kuronka adaciye kwa Daniel Mugisha. Rero ntimukaze bavuga ngo ba Daniel Mugisha, ngo ba Daniel Mugisha muturenganya. Ibi nanje birambabaza kandi mukabimbabaza ko muko murambeshera kubusanzwe, kandi mbona nitanga ndabafasha, ndumukozi wanyu mudahemba, kandi jewe mugose ndumukozi wanyu kuko je nkorera abarundi bari mu ngorane, nibo ntabariza. Muraza muragenda muri commentaire ziwanje muzohakura ikigwa, hanyuma niho muzoca mumenya Daniel Mugisha muri kumuravuga ngo ntibaze baramutabaza uwo ari we. Umuntu atabaza umutabara, umuntu atabaza umutabara, umuntu yikora kumufasha.
ntiwoza gutabaza ubutagutabara bakwandikiye kabiri gatatu ntubishure babona bakwandikira gute bazo sawa cya kabiri menya aho ugiye mu gihugu ata muntu n'umwe muzinanyeho ururimi mutavuga rumwe sawa atasonanje ko atamugabo ahari ntawe uzoririra hagize ikibazo ririra ofisi pana kuja ku mazo sosiyo igufashe gutabare ariko twizere ko mutagiye mu bibazo mugiye mu munezero gusa twebwe dufatanye turagerageza gukurikirana umuntu kuva mu rugo kuva yidepoza passport kugera rose visa kugera agiye no kugera igihe azogarukira ndafite abantu ku biro kurikirana ibibazo by'abantu gusa bagize ikibazo amasaha 28 baba telefone ibiwazi nimuzoje gutelefona bamugisha abantu batagira akamaro coza igihugu n'abandi telefone ofisi yakurungitse abari gufasha. Murakoze bakunzi banje, Imana ibagirire neza. Ndazi muraza kumumpera komantere, araza gusoma kandi araza kuhakura n'icigwa. Murakoze cyane bakunzi banje, nkuko mwabinsavye abo dutabariza bari mu vy'Abarabu, abo dufasha kuronka ubuzi Dubai, mwasavye ko nobazanira canke nkababwira aho Jacqueline umwe akunze kubarangira ubuzi Dubai akorera. Ndabazaniye agence yiwe ahakorera ikibanza byose hamwe, ndanababwira ko yabazaniye promotion kugira ngo abereke ikibanza gishasha ariko arakoreramo. Izina rya agence riri mubonane Angel Flyaway Travel mu gisagara cya Bujumbura, ikorera muri Rohero Avenue do Boulevard do Riprona Galerie Riria inomero D ubusi 9. Telefone niyo ya Jacqueline 257 61 mu kubarangira neza. Raba muri iyi video, murabona iyi video uriya muryango hari imodoka yirabura kuri kariya kazingi hajya niho winjirana. Iki ni kiraro kimwe rudende kiri mu gisagara cya Bujumbura, kimwe imodoka zica munsi abantu bagaca hejuru kwibarabara rigenda kuri Saint Michel. Uhagaze kuri iki kiraro canke iri barabara abantu baca hejuru hanyuma imodoka zigaca munsi, ubahagaze neza imbere y'umuryango winjira muri galeri aho Angel Flyaway Travel ikorera. Ushobora guhamagara bagaca basohoka bakakubona. Jacqueline muri Angel Flyaway Travel mu kubaho gwinjizo yaciye abaha ama offer ku buzi bwose bw'ikiyede, bwo kubaka, bwo gucuruza canke ubuzi bwose bwo gukora ama supermarket, abakobwa n'abahungu. Ubuzi bwari ku 7,800,000 yabushize ku 6,500,000. Muhishikiye mushobora kugira n'ikindi mu mwisabiye. Mu kurangiza rero ndabibutse ko uko ari gutanga ugwinjizo habonekamo utu offer na promotion izomara imisi hagati y'itatu n'ine gusa. Ni wa muco w'abarundi wo gutanga ugwinjizo umuntu yinjiye mu nzu nshasha canke yuguruye agence nshasha. Inyuma yaho rero ntawuzi ukuntu bizobandanyira ibiciro bizongera biduge, ariko iyo batubwiye ngo ni promotion y'imisi 3. Murakoze.